mana Sabah ini dibawa ini? Ke mana rakyat Sabah yang kita mau bawa ini? Ke pinggir mana orang Sabah ini yang dibawa oleh pimpinan-pimpinan di Sabah ini? Rakyat Sabah yang ada. Bukan setakat pimpinannya, rakyat Sabah, ke mana kamu mau jalan ini? Kamu mau kehidupan kamu jauh baik? Sekarang ini bukan main. Saya jalan tadi daripada Tenom sampai ke Keningau, Sabah maju jaya, jalannya berlubang. Betul ke? Saya jalan dari Tenom tadi sampai ke Keningau, telefon saya putus pasal G4 tidak ada. Tidak. Rupanya G4 tidak ada, G5 tidak ada. Yang ada GRS. Poster apa? Sabah Maju Jaya. Betulkah maju kita ini? Betul ke ini? Saya tanya orang Sabah, betulkah Sabah ini maju? 5 tahun GRS perintah, apa yang mereka buat? Tanah pun habis. Betul ke? Warisan perintah 20 bulan saja. Ke mana tanah? Saya bagi tanah di Keningau 2,800 gram tanah depan orang Keningau ini. Di Tambunan, 480 gram tanah yang saya bagi. Depan si Pairin lagi. Saya bagi sama dorang. 5 tahun sudah si Jeffrey jadi ADUN, timbalan ketua menteri. Berapa banyak gram tanah dibaginya di Tambunan? Ada. Bubar sudah dewan. Tapi saya dengar GRS tidak bagi tanah, ambil tanah, pecah tanah pun ada. Kami adakan pelancaran projek dipecahnya tanah. Bilang, apa yang tanah mau dipecah ini? Bagi dengan orang kampung. Betul ke? Pasal itu penting kepada kita orang Sabah bangun, bangkit, sedar, insaf. Sudahlah. Kali ini pilihan raya cukup penting untuk anak cucu orang-orang Sabah ini. Betul ke? Jangan kita dipecah-pecah. Saya cakap di Tenom tadi, jangan dipecah oleh kerana agama. Jangan kita dipecah oleh kerana bangsa. Dulu bukan main. Mantan Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Shafie Apdal, Menteri Luar Bandar, Menteri Jaga Ayam, jaga telur, sampai telur pun saya jaga di Malaysia. Menteri Perpaduan, Menteri Kebudayaan, Timbalan Menteri Pertahanan, Timbalan Menteri Perumahan, Timbalan Menteri Penerangan. Punya banyak kementerian saya masuk. Di Kementerian Tanah Koperasi dengan bapa saya Tun Sakaran. Hero. Berucap si Najib di Keningau, berucap di, apa ni, PWTC Kuala Lumpur. Inilah hero Sabah, jago UMNO Sabah. Waktu dalam BN, hero. Lawan BN, pilak. Wah, bukan main. Betul ke? Apa dorang gelar saya PTI? Saya anak Semporna, orang Sabah ini. Orang Bajau ini. Orang Bajau, anak Semporna, orang Sabah. Nenek saya, nenek moyang saya. Nenek kepada nenek saya. Bapa kepada nenek saya, bukan nenek kepada. Panglima Udang. Tahun 1940-an di Semporna. Bergaduh di pulau pasal telur. Itu British record. Rekod dalam British yang ada. Menyatakan bahawa Panglima Udang kena dibawa pergi Labuan, selesaikan masalah orang bergaduh. Hari ini pun bergaduh lagi di pulau-pulau, bergaduh. Pasal kononnya ini tanah, kata tanah kami, tapi boleh masuk pelancong-pelancong. Dipungut oleh dorang cukai-cukai. Dorang mau pungut cukai sudah itu, orang kampung. Pasal apa? Cukai 40% tidak dibagi kepada Sabah. Perjanjian 63. Betul ke? Kau yang bayar cukai itu. Macam mana kau bayar cukai? Kau punya beg itu, harganya itu kau beli dari kedai. Kasutmu itu kau beli dari kedai. Handphonemu itu kau beli dari kedai. Rantai cincinmu itu dibeli dari kedai. Sebelum kau dapat harganya itu dicukai itu. Cukai itu dipungut oleh dorang itu. Sampai sekarang tidak bawa masuk ke mahkamah. Saya tidak mau cakap, nanti dorang bilang, wah, contempt of court, pasal kita semua masukkan dalam mahkamah. Orang Sabah, tolonglah. kita di Sabah ini. Pasal kita asyik pilih pimpinan-pimpinan yang kita tahu pasal bangsa kita. Kita pilih pasal agama kita. Mengukur manusia bukan dengan kulitnya. Mengukur manusia bukan dengan bangsa, dengan agamanya. Mengukur manusia dengan amalannya itu. Betul kan? Apa gunanya kau Islam kalau kau menculik? Apa gunanya kau Kristian kalau kau merompak? Betul kan? Tidak ada artinya itu. Maka dengan itu penting kepada kita mengukur. Pilihan raya kali ini cukup penting bagi cucu kita. Jangan pikirkan saya. Ya, tidak mantan ketua menteri. Kalau ikut makan saya pun cukup. Bukan tidak cukup makan, ada gaji. Bukan tidak cukup gaji, ada saya punya simpanan sikit-sikit saja, tidak banyak. Banyak lagi si Raymond Kong. Makasih banyak. Ini belanja ini bukan saya belanja, kami berkongsi sama si Benedict ini. Okey? Bagi sikit, dia pun bagi sikit. Ya, bukan saya belanja semua. Ya. Hadirin yang dihormati sekalian, penting kepada kita, orang Sabah kena tahu kenapa jadi di Sabah ini begini. Jalannya berlubang, airnya, bayangkan di Sabah ini tidak ada di dunia berlaku. Air tidak ada. Pasal apa air tidak ada? Pasal dorang jumpa air, bukan air di Jabatan Air, terjumpa duit 170 juta di Jabatan Air. Buat apa duit di jabatan? Kenapa inda simpan di bank? Betul kah? Yang ada di Jabatan Air ni air, bukan duit. Kalau mau simpan duit dalam bank, ada interest. Betul kah? Mana air ada interest? Tidak ada bunga itu. Mana terus air turun. Cuma di tingkat 32 saja turun di pejabat sikat gigi, airnya banjir pejabatnya. Betul kah? Pasal apa banjir? Di kampung tidak ada air. Di Lampasia tidak ada air. Keluar dalam video, tingkat 32 bocor dia punya paip. Oh, video itu. Kasi sampai semua orang, jangan bimbang. Kalau tidak, kau sampai antar pigi Bukit Aman. Apa dong bimbang, saya takut. Saya Timbalan Menteri Pertahanan ini, saya berani memperjuangkan hak Sabah ini. Maka dengan itu penting kepada kita sebagai anak Sabah, sedar, bangkit, selamatkan. Pasal apa kita mau selamatkan Sabah? Tidak ada airnya. Anak kita minta air di UMS itu. Apa UMS ini? Jabatan negeri kah ini? Universiti Malaysia, kerajaan Malaysia punya. Airnya tidak ada. Anak kita, anak Sabah minta air. Dengan siapa? CIGG. Dengan siapa? Kerajaan GRS. Sabah Maju Jaya. Minta 5 tahun. Tambah lagi. Apa dia ingat dia minta 5 tahun sedang sekarang tidak ada air? Besok mungkin kering segala sungai di Sabah kalau 5 tahun lagi dia memerintah ini. Betul ke? Bukan kering air, kering poket kita. Nda ada kilang, nda ada kerja ini. Ke mana kita mau bawa ini? Pasal apa itu? Pasal kita tahu berlaku duit terjumpa di Jabatan Air. Rasuah. Sabah kaya dengan rasuah. Duit siapa diambil dorang ini? Kau punya duit itu. Duitmu itu. Duit rakyat. Rakyat itu siapa? GRS. Mana ada Gabungan Rakyat Sabah? Gabungan Rasuah Sabah bah ini. Betul kah? Macam mana? Bukan tanah diambil, pasir pun diambil, air pun hilang, emas di Tawau dijumpa di airport Tawau, emasnya hilang. Ya, jangan cerita kayu balak hilang. Betul ya ini? Dan kadang-kadang kita kena sedar dan tahu. Pasal itu, rakyat Sabah, kita jangan salahkan semua pihak semata-mata. Kita sendiri orang Sabah. Pasal apa? Kita undi bangsa kita. Kita undi agama kita. Agama apa itu yang dibawa itu? Parti. Paling paling banyak pati di Sabah ini. Saya cerita banyak kali sampai leher saya pun kering sudah. Boleh saya minum? Minta izin sikit, ah. Bukan tidak ada air, ada mineral. Sedang leher saya pun kering, apalagi paip yang ada tidak kering. Hadirin yang dirahmati sekalian, penting bagi kita rakyat Sabah bersatu berpadu. In God we trust, unite we must. Bayangkan, my sister, my dear sister Dolores, daripada dulu kita berkawan. Saya datang ke Keningau dikasih pinjam. Nda ada dewan rumahnya. Nasi nda masuk ke dalam. Thank you very much. God bless you. My dear sister, saya sekali dengan dia lama berjuang. Kadang-kadang bila saya lihat 36 tahun saya berpolitik, 30 tahun saya di Kuala Lumpur. Hampir 6 tahun kita pembangkang, 5 tahun kan? Hampir 6 tahun. 5 tahun pembangkang, bukan senang pembangkang ini. Tun Mustapha jadi pembangkang, hilang dia terus pergi London 10 tahun. Si Harris hilang jadi pembangkang, habis bangunan Berjaya. Keadaannya, Berjaya pun tidak ada, OSNO pun tidak ada. Itu masih Pandikar mau kasih hidup OSNO. Saya sudah nasihatkan Pandikar, "Jangan kau kasih hidup OSNO ini. Kenapa mau kasih hidup OSNO ini? Tun Mustapha hidup, OSNO tidak ada itu." Dikasih mati olehnya. Buat apa? Jangan kita berpecah-pecah oleh kerana parti. Parti paling banyak di Sabah inilah. Jangan bilang parti bergaduh, adik-beradik pun bergaduh. Si Pairin sama si Jeffrey. Si Pairin umumkan, "Saya sudah pencen." Kali tengok, bila disuruh bertanding, bertanding lawan si Jeffrey. Betul kan? Bukan saya fitnah ini. Bagaimana keadaan itu? Apa yang mau ini? Adik-beradik kah, bangsa kah, agama kah, atau parti? Si Pairin PBS, si Jeffrey Bintang. Punya banyak parti di Sabah ini, sampai parti bercinta pun ada. Betul lah. Tidak cukup kau bercinta dengan suamimu, rupanya diminta kita bercinta dengan parti. Parti Cinta Sabah. Kau tidak dapat cintamu, kau mau pigi bintang di atas, kau kena guna roket parti DAP. Kau terbang ke atas awan, sampai ke bintang, sampai ke bulan, tapi gunakan roket. Buat apa kita gunakan roket? Yang kita mau selesaikan bukan masalah Kuala Lumpur. Kita mau selesaikan bukan masalah si Anwar. Kita mau selesaikan bukan masalah si Zahid. Kita mau selesaikan bukan masalah si Muhyiddin. Kita mau selesaikan bukan masalah si Mahathir. Kita mau selesaikan masalah rakyat Sabah, orang Sabah, negeri Sabah. Betul tak? Kuat kamu bertepuk ini dong. Semangat saya pun kuat sudah ini. Dia ni sampai berbaju muka saya itu. Yang saya bimbang ini kalau bubar dewan, datang itu barang, bukan pilihan raya, hari raya. Pasal apa hari raya? Ada angpau datang. Kalau datang angpau, mula-mula dibaginya 500. Tidak mau. Nanti dulu. Ke saya ini Warisan. Dibagi 1,000, saya ni penyokong kuat Warisan. Saya ketua cawangan Warisan. Dibagi 10,000, hidup BN. Wah. Ke mana kita ini? Ya, ke mana kita mau pergi? Hari ini saya mantan naib presiden UMNO. Orang Sabah paling tinggi pangkat dalam UMNO, bukan Musa Aman, bukan si Yusuf Sukam, bukan Rudy Jeffrey, bukan bapa saya pun sekarang. Saya naib presiden UMNO itu. Dolores ni sama saya itu dulu. Kan? Hari ini saya mau kasih mati UMNO ini. Kan? Mantan naib presiden. Kenapa tidak boleh? Kamu ketawa itu. Si Mahathir presiden UMNO mau kasih mati UMNO. Tunku Rahman presiden UMNO, pengasas UMNO kasih mati UMNO. Dulu Tengku Razaleigh kasih mati UMNO. UMNO. Dulu si Mahyudin, si Anwar Ibrahim, timbalan Presiden UMNO, kasi mati UMNO, diwujudkannya PKR. Dorang kasi mati UMNO boleh. Saya tidak boleh, pasal saya orang Sabah itu. Macam mana kita punya pikiran ini? Kalau dorang boleh, kalau saya tidak boleh. Kali ini pastikan tolak mereka di Sabah ini. Boleh? Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian. Kita di Sabah, saya sudah bagi tahu, 73 kursi, saya, Darell, Majlis Tinggi sudah putuskan, bukan saya punya keputusan semata-mata. Warisan akan bertanding 73 kursi, termasuk di Tambunan, termasuk di Bingkur, termasuk di Liawan, termasuk di Nabawan, termasuk di Banggi pula. Pulau itu, semua tempat yang ada. Pasal kursi kita punya. Betul tak? Ini Sabah kita punya. Dorang sudah 800 kursi dorang ADUN di Semenanjung, Kelantan, Kedah, Perlis, Johor, beratus dorang punya kursi ADUN. Dorang datang ke Sabah, kita mau bagi kursi yang kita punya kursi. Kursi itu kau duduk, kalau tidak, nda ada tempat duduk ni itu. Betul kan? Ini kursi kita punya. Kita duduk. Jangan bagi kursi 73 kepada mereka ini. Betul kan? Macam-macam itu keluar. Kadang-kadang ada gambar saya keluar 6 tahun dulu, duduk sama si Mahyudin. Dia dulu Menteri Dalam Negeri. Pakai baju lagi dia. Uniform Menteri Dalam Negeri, duduk. Lepas itu dorang bilang, terus dia cerita, Warisan bergabung dengan Bersatu. Ada lagi pula gambar saya duduk dengan si Bung Moktar. Pasal si Bung ini bekas ketua penerangan saya dulu, pemuda. Itu berpuluh tahun punya gambar dicerita. Kadang-kadang ada yang tanya saya ini, di atas ini. Itu betul ke itu, Datuk? Memang gambar betul. Tapi itu lama punya gambar. Zaman P. Ramlee lagi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hormat sekalian, saya berharap, ya, saya tidak lompat mana-mana parti. Saya dibuang. Saya direman di penjara, tidak ada kes rasuah saya ini. Tapi direman 2 minggu saya tidur di lantai. Siasat jam 1 pagi, siasat jam 2 pagi, bantal pun tidak ada. Tilam pun tidak ada. Tidur di papan itu. Di situlah saya solat, di situ saya tidur, di situ saya mandi, di situ saya makan itu. Mantan menteri kanan, bukan menteri kiri. Di Kuala Lumpur, jaga ayam, jaga telur, jaga kampung, jaga ini, kan? Itu menteri kanan itu, bukan menteri kiri, tapi tidur di lantai. Tidur tidak ada bantal. Betul kan? Sudah dikasih tidur, tidak ada bantal tilam, disuruh pakai baju orange. Bukan macam kau punya baju. Siang malam saya tidur dengan orange. Datang rumah saya, tidak jumpa duit. Lalu kenapa kamu cari duit ini? Manalah tahu ada dalam bilik. Dorang buka pintu rumah saya dua bilik. Aku kunci. Aku bilang, "Kau buka." Saya ambil bagi kunci sama dia. Sekali dia buka kunci, rupa-rupanya bukan duit, bendera Warisan saya simpan. Pasal tiada storeroom. Itu 2017, 2018. Saya simpan. Kenapa kamu cari duit di rumah ini? Kamu pergi. Tidak ada duit di itu 100 juta ke, 50 juta, saya beritahu dengan dorang. Kalau kamu jumpa duit 100 juta, bagi tahu, saya pun mau duit itu. Saya mau belanja sama Warisan, nanti saya bagi sama si Benedict. Tidak jumpa duit. 1 bilion jumpa duit ke? Direman, dikasih tidur di lantai. Ada orang jumpa 100 juta, tapi pigi mahkamah. Bila saya sebut pigi mahkamah, terus dia berbunyi dia. Takut dia sama mahkamah. Dorang jumpa duit beratus juta dalam bank, di rumah, tapi pakai kot, pakai necktie, saya pakai kiri kanan mantan Naib Presiden UMNO. Tuan-tuan dan puan-puan, pasal itu saya sudah kerjasama dengan semua pimpinan di Semenanjung itu. Saya sudah kerjasama dengan semua pimpinan di Sabah ini. Siapa yang saya tidak kerjasama? Si Pairin, saya sudah pernah. Si Jeffrey, Timbalan Menteri Perumahan di KL, pernah sudah kerjasama semuanya ni. Si Kurup, si Makoding, saya punya senior, the late Makoding di Sabah College. Nasib dia tidak hidup. Kalau dia hidup, nanti dia cerita itu. Yang hidup ini ada kawan saya, Datuk Michael Tembakau ini. Berdiri kau, Mike. Datuk Michael, dia satu kelas dengan abang saya. Datang di kampung saya di Semporna, Kampung Air di Semporna tahun 1967. Dia tinggi dari saya, saya masih lagi kecil, pasal dia sama abang saya itu. Dia senior sikit, macam abang sama saya dia, Michael. Eh? Macam mana pula saya jadi PTI, kau ada di situ itu? Hei, berfitnah saja dipecat. Pasal apa digunakan PTI? Pasal apa digunakan PILAK? Pasal tujuan dia orang supaya orang-orang KDM yang tidak suka dengan PTI, yang tidak suka dengan PILAK, ini yang memecah belah kita ini. Digunakan. Siapa yang buat IC? Saya. Siapa yang buat surat beranak? Saya. Dr. Chong. Mana si Chong? Hilang sudah si Chong ni. Balik sudah pergi KK, banyak urusannya. Sudah diceritanya, dia baru jaga. Siapa RCI? Royal Commission yang ditubuhkan siapa? Pengerusi siapa? Tan Sri Pairin. Betul ke? Apa dalam laporan Royal Commission? Datuk Shafie buat IC. Datuk Shafie buat surat beranak Royal Commission. Datuk Shafie dilahirkan di Filipin. Macam mana? Saya pun tak tahu di mana di Filipin saya dilahirkan. Yang saya itu dilahirkan di Kampung Bubul, Semporna. Masih tidak hidup bapa saya, Tun Sakaran. Kalau dia ceritakannya di mana itu. Kadang-kadang ini saya bimbang ni. Digunakan isu itu untuk kita orang Sabah berpecah di antara KDM dengan orang Bajau di Sabah ini. Bayangkan orang KDM sama Bajau, majoriti, paling majoriti KDM. Betul tak? Yang nombor 2 Bajau itu. Si Munira, yang mana si Munira? Oh, Munira. Dia ni separuh Bajau, separuh Dusun. Ada Cina pula. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimaafkan sekalian, saya harap sungguh pilihan raya ini merupakan satu pilihan raya cukup penting. Saya tidak pernah, sudah 36 tahun saya berpolitik, merasa keadaan ini, jangan kita serahkan semata-mata 100% Kuala Lumpur. Jangan kita serahkan semata-mata keadaan apa yang berlaku, tapi kita sendiri, kita rakyat yang menentukan. Siapa menjadikan si Jeffrey ADUN di Tambunan ini? Si Jeffrey? Rakyat itu. Siapa yang menjadikan dia MP di Keningau ini? Rakyat. Siapa yang jadikan dorang ADUN di Bingkur ini? Siapa yang jadikan mereka ADUN di Liawan ini? Siapa yang jadikan ADUN mereka? Di Tenom, di Nabawan, di Sook, di Semporna, di Moyog, yang jadikan mereka menjadi yang berhormat, rakyat Sabah kita yang menentukannya. Jadi kali ini pastikan, ya, ini rakyat yang menentukan siapa kerajaan. Kali ini pilihan raya, kita pilih kerajaan Sabah. Bukan kita pilih kerajaan Malaysia. Betul ke ini? Pilihan raya kali ini pilih kerajaan Sabah. Kita bukan pilih kerajaan persekutuan. Sabah yang menentukan. Kita pilih Ketua Menteri Sabah, bukan Ketua Menteri Kuala Lumpur. Betul tak? Mau memilih Ketua Menteri Sabah, bukan Ketua Menteri Kuala Lumpur. Siapa yang mengundi? Ini salah memilihnya ini. Ini tangan ini, tangan siapa ini? Namamu? Rupina. Tangan si Rupina ini bukan tangan si Anwar. Ini bukan tangan si Zahid. Ini bukan tangan si Muhyiddin. Ini bukan tangan si Mahathir. Bukan tangan si Hadi. Ini tangan si Rupina. Orang Keningau, orang Bingkur. Yang tangan ini yang akan mengundi, bukan tangan si Anwar yang mengundi di Bingkur ini. Betul tak? Betul ke itu? Tangan dorang yang mengundi bah, tangan kita bah ini, orang Sabah ini. Orang Kuala Lumpur ke orang Sabah ini? Liawan. Jangan bimbang sangat. Bukan kita benci orang Kuala Lumpur, tidak. Bukan kita tidak suka dengan Malaysia. Yang melahirkan Malaysia, Sabah, Sarawak, Singapura. Kalau tidak ada Sabah, kalau tidak ada Singapura, tidak ada Malaysia ini. Cuma Malaya saja. Betul kah? Jadilah Malaya sampai Malaysia itu pasal Sabah Sarawak bergabung tenaga untuk kita tubuhkan Malaysia yang dijanjikan katanya dalam Perjanjian 63, pembentukan Malaysia ada hak Sabah, ada hak Sarawak, ada hak Semenanjung itu. Betul ke? Waalaikumsalam. Kamu wakil ketua dan negeri dulu. Jangan bimbang sangat, doakan. Bukan ketua wakil persekutuan, ketua wakil anak negeri sah. Dulu, di Keningau dulu. Penting kepada kita. Jadi saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan, pilihan raya ini cukup penting. Not to me. Tidak penting untuk saya. Saya sudah rasa ketua menteri. Ditawarkan lagi saya jadi timbalan Perdana Menteri. Saya tolak itu. Dorang datang di rumah saya ini. Tanya si Daryl ini. Dorang yang membawa ini. Daryl. Ditawarkan. Pasal apa? Kita kena sedar dan tahu jawatan itu tinggi itu. Kalau saya ambil, ada jet itu. Siapa ndak mau jet? Terbang sana, terbang sini. Kalau saya ambil 10 bodyguard, lima bodyguard dengan pistolnya. Sekarang ndak ada bodyguard, saya jadi bodyguard sendiri. Kan? Bukan tidak bagus, gajinya tinggi. Pencen ndak tahu berapa ribu, 80,000, 70,000, 60,000. Tinggi itu pencen itu. Tapi saya ambil kursi kita cuma lapan saja. Dorang punya kursi 160 lebih. Buat apa saya ambil? Kita sedikit, dorang banyak. Itu yang susah itu. Kan? Cakap dorang banyak, cakap kita sikit. Tapi kali ini pilihan raya, kita punya kursi yang banyak 73. Dorang minta 10, dorang minta 18. Yang sebelah minta, Bersatu minta 20 atau mungkin bertanding 70. Yang Pakatan Harapan minta 30, 20, tidak tahu berapa dorang bagi. Betul ke? Lepas tu Hajiji cakap, "Saya pun mau 40." Bung Moktar bilang 40. Dua sudah itu, orang Sabah dua-dua minta 40, 40, sudah 80. Lebih 73 ini. Mana kursi yang lain ini? Bergaduh itu. Bergaduh pasal apa? Bergaduh pasal kursi. Betul tak? Sudah dapat kursi, besok nanti gaduh lagi pasal jawatan menteri. Saya jadi mau ketua menteri, saya jadi menteri kewangan, saya menteri kerja raya, pasal banyak projeknya. Kan? Saya mau menteri kewangan, pasal saya pegang duit. Bergaduh lagi tu. Mau jadi menteri, sudahlah ADUN dapat, mau menteri, sudah jadi menteri, bergaduh lagi. Pasal apa? Menteri kewangan tidak luluskan si Masidi. Ketua menteri dah, nanti dulu, jangan bagi sama si Bung. Bergaduh sama si Bung lagi. Pasal apa? Projek ndak tahu apa kah, jawatan kah, gaduh. Nah, itu yang kena kita sedar, tahu, insaf. Ya. We must be aware. It's time for Sabahan. A wake-up call. Election is coming. We decide for the future of our generation, not for them. Pandai juga orang Bajau cakap English bah. Jomo sama, ya. Jomo sama orang bilang, Kota Belud. Pandikar bilang, "Kaulah Jomo sama, Datuk Seri. Ketua Bajau Sabah ini kaulah. Tapi bagilah saya lima kursi." Rupanya dia minta lima kursi. Saya bilang, "Kau bubarkan USNO, kau masuk Warisan, nanti saya cari di mana kursi kau bertanding." Pasal saya tidak mau pecah-pecah, Pandikar. Kita ini sudah 70 tahun umur kita. Saya lapan cucu sudah, nampak saja muda. Tapi kadang-kadang kita tidak berpikir itu. Berpikir pasal mau jadi YB. Pasal itu kami wujudkan, saya dengan rakan saya si Daryl. Pasal saya kenal si Daryl ini. Saya kenal bapa dia masa Lighting, kawan lama. Ya, kawan dengan bapa saya tu sekarang lagi itu. Ya. Kami bincang wujudkan parti berbagai bangsa yang dinamakan Parti Warisan. Setiausaha agung dia orang Dusun bah ini. Kan? Mana sudah si Lorito? Di belakang dia. Kenapa dia di belakang? Dia sikat rambut. Banyak kawan, banyak kawan. Kesian, kuat kerja saya punya setiausaha agung ni. Dari pagi sampai ke malam sampai hilang rambutnya itu. Tapi baik dia setiausaha agung ni tidak pernah. Dia bilang, "Datuk Seri, jangan bimbang sangat, jangan kau pikirkan. Saya tidak mendesak mau jadi calon. Tapi kalau kau bagi, boleh juga." Sudah berapa kali pilihan raya setiausaha agung ni tidak minta calon ini? Tiga kali. Tiga kali, empat kali. Ini keempat kali sudah ni. Masuk empat sudah ni. Tidak ada dalam senarai, namanya pun tidak ada. Bukan pasal apa. Tapi niat dia kerja siang dan malam. Hari ini di sini, lepas ini lari pergi Kudat, pergi mana ni? Kerja lagi. Cari orang, macam mana? Buat program lagi. Yang penting parti menang. Boleh kau jadi calon. Tapi kalau tidak menang, susah kita. Betul tak? Satu, kau boleh jadi calon. Kalau menang, melompat lagi. Betul tak? Sudah kau jadi calon, bukan kalau kau menang, besok nanti rumah ditutup. Cari YB di mana? Dia tak tahu pergi mana, ditutup ni. Itu yang kadang-kadang membimbangkan saya. Saya balik ke Semporna itu, saya buka rumah saya sampai jam 1 pagi itu. Jam 1 pagi dibuka lagi, jam 5 pagi dibuka. Pasal saya bangun sembahyang subuh jam 4 lebih. Terbuka. Pasal saya takut kalau ditutup pintu rumah saya, nanti undi mereka ditutup itu. Betul ya? Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya harap sungguh, ya, yang penting kepada kita, kita mau jaga Sabah ini. Kita mau bangunkan Sabah ini. Mustahil kita tidak mampu untuk membangunkan Sabah ini. Daryl seorang anak muda peguam. Ya. Saya seorang anak muda, anak muda. Nanti orang muda tidak mengundi saya nanti. Ahli ekonomi. Ahli ekonomi. Daryl belajar di England. Saya belajar di England, di negeri orang putih. Kami belajar ini. Ahli ekonomi. Masakan saya tidak boleh tadbir negeri Sabah? Masa saya jadi kerajaan 20 bulan saja. Tapi saya uruskan kewangan Sabah. Sampai utang BN 1 bilion mampu dibayar. Betul. Dorang yang berutang, Warisan yang membayar. Ini lagi GRS sudah berutang. Utang berapa? 900 juta utang dorang itu. Tapi di mana utang ini? Dorang pakai mana utang ni? Bond dorang bilang. Saya tanya si Masidi, ke mana ini bond ini? Ini live ini. Dia dengar ucapan saya ini. 900 juta kami guna sebahagiannya bayar utang syarikat sendirian berhad. Syarikat sendirian berhad. Nama syarikat Sabah International Petroleum, SIP. Sabah International Petroleum berutang dengan SDB Bank 1.2 bilion. Siapa yang membayarnya? Kerajaan. Sendirian berhad, bukan kerajaan. Anak syarikat SDB, anak syarikat SDB sendirian berhad berutang 1 bilion lebih, utang itu dibayar oleh kerajaan negeri Sabah Utang yang dipakai, utang bom 900 juta. Dan hari ini, SIP tidak ada utang, tapi yang berutang kerajaan negeri Sabah, GRS. Jadi siapa bayar? Rakyat bayar. Kamu yang bayar. Macam mana kamu bayar? Kau beli kau punya jam itu di kedai itu, dicukai ni jam itu. Ya, dicukai. Kau punya apa? Handphone, iPhone ke Samsung. Dibeli itu dicukai itu. Kau punya rantai ini dicukai ini. Cermin matamu itu dicukai itu. Kau beli harganya 200 ringgit, dicukai 50 ringgit, 250. Kamu tidak tahu macam mana harganya sampai meningkat. Walhal cermin itu harganya cuma 50 ringgit saja. Mungkin diekspor dari mana, Kuala Lumpur, diekspor daripada Jepun. Kalau Kuala Lumpur boleh buat cermin mata ini, kenapa kita orang Sabah tidak boleh buat cermin mata ini? Betul kan? Kalau orang Kuala Lumpur boleh buat tisu ini, kenapa kita orang Sabah tidak boleh buat tisu ini? Ada kayu yang dinamakan akasia. Di mana ditanam? Di Sipitang. Berapa ekar dorang tanam? Tanah itu hampir 700,000 ekar tanah di Sipitang. Dijual oleh dorang ini. Ini jangan PBS lagi. Susah saya mau cerita ni. Kayu itu namanya akasia, jenis yang special kayu yang boleh buat kertas, boleh buat tisu, boleh buat berbagai-bagai untuk kepentingan rakyat yang ada. Tidak ada kawasan seluas itu ditanam di China, di Jepun, di Indonesia, di negeri-negeri lain, India, cuma di Sabah saja, di Sipitang, menanam kayu akasia beratus ribu ekar. Hari ini, syarikat itu menjadi milik bank, bukan milik Sabah. Kita punya tanah, kita punya kayu, milik bank. Pasal berutang lebih daripada 2 bilion, 3 bilion utang. Macam mana syarikat berutang ini? Itu yang kadang-kadang saya harap sungguh kepada tuan-tuan yang hadir hari ini, pastikan waktu kita kerajaan 20 bulan, 20 bulan susah mau kerja. Pasal apa? Datang COVID. Kau keluar, ditahan oleh polis. Kan? COVID kena. Sudahlah COVID, datang si Mahiaddin, perintah berkurung, dikurungnya kita, tidak boleh berjalan. Kedai tutup, supermarket tidak boleh buka. Tapi dalam keadaan yang tidak boleh buka, saya bagi arahan, kasih makan rakyat Sabah. Kita belanja 600 juta ringgit untuk bagi bakul-bakul makanan di seluruh Sabah ini. Masuk kampung keluar kampung, beras ada, nilai hampir satu bakul itu 100 ringgit. Ada emas, ada berasnya, ada gulanya, ada kopinya untuk membolehkan anak-anak kita dapat bakul makanan yang ada. Pasal supermarket tidak buka. Hadirin yang dihormati sekalian, COVID, saya belanja, kita beli mask tutup muka, tutup mulut. Dari mana? Dari China. Saya tidak tunggu Kuala Lumpur. Kita belanja sendiri. Saya beli vaksin, ubat untuk supaya kita tidak kena COVID. Daripada mana? China. Saya tidak tunggu KJ, Menteri Kesihatan waktu itu, untuk bagi dengan kita. Pasal apa? Kita wujudkan Kementerian Kesihatan di Sabah semenjak tidak pernah berlaku. Pasal kita ada Kementerian Kesihatan. Kalau ada masalah, orang yang sakit, orang yang kita boleh bantu, kita gunakan kerajaan Sabah pasal kita punya Kementerian Kesihatan di Sabah. Tidak cukup kita wujudkan Kementerian Kesihatan, kita wujudkan Kementerian Pelajaran. Pasal kita mau bimbing anak-anak kita ada sekolah mereka. Kita mau bantu anak-anak kita supaya mereka ada air. Di UMS tidak ada air, anak Sabah minta sama si Hajiji, minta dengan si Helmi, si Helmi turun ke bawah dengan badannya besar, apa mau drama-drama? Bukan drama bah ini, anak minta air, mana ada drama? Dorang mau kencing tidak ada air. Dorang mau mandi tidak ada air. Dorang mau masak tidak ada air. Pak, kami minta, mak, kami minta air. Bapak, kami minta air, tolonglah. Susah mau mandi, susah mau kencing, susah mau berak. Masa kalau mau kencing pakai mineral water, mahal itu. Betul kah? Mau kencing, Dipanggil anak-anak kita ini, ditahan, disiasat. Buat apa kau siasat anak kita yang minta air, pelajar-pelajar ini? Buat apa? Bagilah air, masa kan tidak boleh antar air? Antar air, lori-lori pigi mana-mana VIP punya rumah, boleh. Kau beli air, boleh. Ada tangkinya, ada dijual kan air tu? Ada kah di sini jual air? Ada kan? Satu itu berapa ini? Restoran ada bayar, ada kan? 10 ringgit. Oh. Bayangkan, ada air boleh kita beli, tapi anak kita tidak punya air. Kenapa ya? Insya Allah, pasal itu kita wujudkan kerajaan, kita akan wujudkan Kementerian Kesihatan dan juga Kementerian Pelajaran supaya anak-anak kita belajar. Saya tidak mau cakap pasal anak kita Zahara ini. Bayangkan anak kita sudah dalam tanah, dibawa lagi keluar tanah. Ke mana anak-anak kita ini? Keselamatan. Kerajaan besok kita akan pastikan pelajaran yang ada, saya akan pastikan mesti pasang CCTV di setiap sekolah-sekolah supaya kita tahu asrama siapa itu. Asrama yang ada, supaya anak-anak kita, kita tahu keselamatan mereka. Buat apa kita antar tidur di asrama? Kita tidak tahu, bapa pun, apalah jadi anak saya, laki-laki kah, perempuan kah? Betul kah? Penting kepada kita untuk pastikan. Ini ada si Jeffrey berpikir macam begitu ini. Nda berpikir ibu. Di Dewan Undangan Negeri, saya tanya dia, "Yang Berhormat Menteri Pertanian, soalan ini macam begini." Lain saya soal, lain yang dijawabnya. Si Hajiji saya tanya dia, "Hajiji, ini soalanmu ini. Soalan apa ini?" "Soalan Tuan Yang Berhormat Sarifuddin Hatta, ADUN YB Marutai Warisan." Bertanya ini YB Warisan dari Marutai. "Saya mau tanya, berapa syarikat kayu balak yang diberikan lesen yang sedang beroperasi di negeri Sabah, dan berapa juta hektar telah diluluskan untuk membalak di seluruh Sabah, termasuk di kawasan Tanah Hiasan Sabah?" Apa jawapan dia? "Untuk makluman ahli yang berhormat dari Marutai serta Dewan Undangan Negeri yang mulia ini, Kerajaan Negeri Sabah telah menganugerahkan sebanyak 43 lesen jangka panjang dengan tempoh kuat kuasa 30 tahun sampai 100 tahun." Ini jawapan si Hajiji, bukan jawapan saya ini. Ini kertas betul ini, bukan kertas yang direka-reka ini. Lepas itu saya tanya dia, jawapannya bertulis, "Yang Berhormat Ketua Menteri, tahun 2003 sama 2004, tahun lalu, kau luluskan tanah 32,000 hektar seluasnya, 2003, 2004." Saya mau tanya dengan Yang Berhormat Sulaiman. Ini 32,000 hektar, hampir 100 ekar ini, ribu. Kau kasih syarikat siapa ini? Tanam kayu kah, tanam kelapa sawit? Siapa yang memotongnya? "Yang Berhormat Sinallang, Datuk Yang Berhormat Sinallang, saya tidak ada fakta dia, nanti saya jawab secara bertulis." Dia Ketua Menteri, dia yang meluluskan 32,000 hektar ini. Masa kan mau bertulis? Mustahil dia tidak tahu siapa syarikat yang dia begini. Aku ambil gambarnya itu. Ya, nanti saya bagi sama kamu. Kau susah hatimu, kau ambil ini. Kau simpan, nanti kau pakai semua itu. Betul kah cakap saya ini? Di sekolah ini. Sekolah ini buat apa ini? Inilah Sabah ini. Tahun ini peruntukan kerajaan persekutuan untuk pendidikan 50 bilion lebih. Tapi sekolah kita masih berpapan ini. Kamu tengok ini. Kamu susah hatimu kau, kau tengok, bagi sama dia. Kau simpan, kau cek mana sekolah di Beluran, mana sekolah di Beaufort, mana sekolah di Banggi. Cek itu sekolah-sekolah. Sekolah ada tandas, tapi tidak ada air. Bayangkan, hari ini Hajiji bagi kelulusan lagi. Mana? Ada yang middle. Ini sekolah papan, nanti kau bagi-bagi. Supaya kau mesti simpan. Gitu. Nanda. Kau buka dulu. Kan, kau buka dulu. Bagi, bagi. Punya baik si Lori tu, dia menengok saya, dia tolong dia. Walaupun dah ada rambutnya. Ini gambaran dia. Budak mana dia? Budak di Papar. Mendiang dia meninggal dunia di Korea, cari kerja dia. Anak kita sampai cari makan ke Korea. Bayangkan, sampai mati bisa makan. Kami bagi-bagi kan, semua. Saya punya pegawai ini kadang-kadang dong tak tahu mana mau listrik tu. Ya. Ini lagi ni. Ini baru ini. Petronas menganugerahkan syarikat di Kuala Lumpur minyak. Apa dia punya? East Coast Sabah Hydrocarbon Potential. Berapa tahun dibaginya kepada syarikat berdaftar di Kuala Lumpur yang bagi award Petronas. Berapa jangka tahun dia? Hampir 30 tahun ini dibagi. Syarikat Kuala Lumpur masuk tender Petronas, dorang bagi sama syarikat berdaftar. Saya tanya si Masidi, yang syarikat SIP tadi, Sabah International Petroleum, yang utang dia kamu bayar 1 bilion, kenapa tidak masuk tender sama Petronas? Oh, Datuk Seri, minta maaf, dia tidak ada kepakaran. Kau bayar utang syarikat, tidak ada kepakaran, macam mana kita ini? Hei, Sabah maju jaya itu. Mary, Mary. Kadang-kadang saya bimbang ini. Ke mana anak-anak kita ikuti membawa bagi ini? Hadirin yang dirahmati sekalian. Baru ini saja, bulan Julai yang lalu, satu syarikat di Kuala Lumpur, dorang bagi untuk tangkap ikan tuna. Tuna. Dua tanah di Kota Kinabalu, tanda tangan dengan Datuk Bandar Kota Kinabalu untuk bagi dengan syarikat Kuala Lumpur, tangkap ikan 30 tahun. Mana kau nelayan? Mana SAFMA? Kenapa agensi kerajaan tidak menangkap ikan? Kenapa bagi dengan syarikat Kuala Lumpur? Ini. Ini. AORB, Alpha Ocean Resource, has signed a memorandum agreement dengan Datuk Bandar yang menelan masa mungkin nilainya 360 juta, jangka masa 30 tahun. Syarikat di Kuala Lumpur itu dong bagi itu. Begitu. Supaya dong baca, bukan kita fitnah. Ini keluar daripada berita mana ini? Berita Bernama. Kau pegang ini. Bukan saya cakap bohong itu. Dorang boleh saman kalau saya cakap bohong itu. Hadirin yang, kita punya ikan, kita punya, tapi bagi syarikat jaya. Maju ke jaya ini ikan kita punya. Dulu 2019 kita ada menteri. Saya bagi tahu dengan mendiang VK Liew, Menteri Undang-Undang. Tubuh satu jawatankuasa, bubarkan jawatankuasa runding-rundingan MA63. Pasal itu sudah dalam perlembagaan, buat apa mau runding? Tubuh satu jawatankuasa, tunaikan janji apa yang termaktub dalam Perjanjian 63. Pasal itu perlembagaan. 2019, waktu itu si Daryl jadi menteri. Dorang tahu ini. Perjanjian ini. Bubar jawatankuasa rundingan. Kita pastikan 40 peratus cukai yang ada, balikkan ke Sabah. Sampai mati JS Tunjang, sampai mati Tun Fuad, sampai mati Tun Mustapha. Belum lagi ditunai janji 40 peratus mau bagi dengan Sabah ini. Hadirin yang dihormati sekalian, pasal itu bila saya jadi kerajaan, saya letak cukai kepada Petronas 5 peratus. Sabah hari ini dapat 3 bilion. Bukan sia Jiji buat, Warisan yang buat ini. Hai, dorang dapat nama, kita buat kerja. Dorang berutang, kita yang bayar. Bagus itu. Kali ini pilihan raya, dorang minta undi, jangan bagi. Bagi dengan parti? Bagi dengan undi? Undi Warisan. Di depan ni kuat, tapi di belakang itu nda kuat. Mungkin pasal saya nda dekat dengan dorang ni. Tapi belakang boleh, ya? Jadi saya tidak mau cakap panjang, gelap nanti kamu. Bila gelap jalan pun susah, nanti saya takut undi pun gelap. Tapi saya yakin ini kali undi tidak gelap, ya. Boleh, ya? Ya? Confirm, ah? Oh, kamsia, kamsia, ongkoi, ya. Kamsia, ongkoi, sisik. Ini yang penting kepada kita, pastikan pilihan raya ini penting untuk kita tukar senario politik pentadbiran Sabah. Kita kerjasama dengan siapa kerajaan di Kuala Lumpur pasal kita tidak cukup jumlah. Betul ke? Suka tidak suka, MP cuma 25, dorang 160. Dorang boleh bentuk kerajaan, kita boleh sokong. Tapi di Sabah, kami mau bentuk kerajaan Sabah. Orang Sabah. Kalau di Semenanjung, PAS perintah 30 tahun Kelantan. Kalau di Sarawak, orang Sarawak perintah, tidak ada UMNO, tidak ada PKR. Kalau di Johor, UMNO perintah, berpuluh tahun UMNO perintah Johor sampai sekarang. Kalau di Pulau Pinang, DAP boleh perintah. Masakan kita di Sabah, Warisan tidak mau perintah itu? Masa kita kerajaan tidak ada kes, 20 bulan lebih, mana ada saya ambil tanah itu? Ada kamu dengar saya ambil tanah di Nabawan? Ada kamu dengar saya ambil tanah di Keningau? Saya mantan ketua menteri, kalau saya mau tanah 10,000 ekar, boleh itu. Saya sign itu. Pengarah hutan, kau sign. Kau tidak sign, aku tukar kau ini. Besar ketua menteri punya kuasa itu. Ini projek Mahathir. Pan Borneo. Berapa Pan Borneo? Masa kita kerajaan, satu pun projek saya tidak minta dari si Mahathir. Saya tolong dia menjadi Perdana Menteri kali kedua. Ini kali saya tidak mau tolong. Betul tak? Bukan apa, boleh minta. Saya tolong kau jadi Perdana Menteri. Mustahil 1 bilion projek Pan Borneo kau tidak boleh kasih dengan saya. Tapi saya tidak minta. Pasal apa? Saya tidak mau saya punya leher, saya punya kaki diikat. Ini leher boleh cakap, ini kaki boleh berjalan, ini leher bukan saya punya, ini kaki bukan saya, ini kaki, ini leher orang Sabah punya yang perlu bersuara. Betul tak? Kena kita bersuara untuk rakyat Sabah. Jangan pula saya bersuara untuk Sabah, leher saya, kaki saya, tapi undi kamu bagi sama dorang. Tidak kan? Boleh ya? Betul ya? Betul lah. Betul ini saya tengok betul cakap dorang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kali ini saya minta kerjasama. Kalau suara kita kental, kalau suara kita kuat, berpadu, yakinlah orang akan hormat kita. Saya dulu ketua menteri, Mahathir minta kursi kosong, saya tidak bagi langsung sama dia. Mana ada Bersatu 2018 itu? Adakah ADUN Bersatu? Tidak ada. Kosong saya bilang tidak mau. Pasal kau tidak ada YB. DAP ada YB dulu, PKR ada YB. Saya bagi Christina, saya bagi si Steven Wong. Bagi sama dorang, bagi UPKO. UPKO saya bagi. Dorang minta 18, saya bagi 14. Bagi 14, menang saja satu. Kalau bekas Warisan bertanding, 10 mungkin menang gitu. Betul kan? Bagi dengan dia, sampai presidennya si Mathius Tangau kalah. Sudahlah kalah, dikasih mati oleh si Hajiji di Tuaran, saya lantik dia jadi YB, si Mathius. Betul lah. YB jadi Menteri Perindustrian, tidak cukup jadi menteri, saya lantik jadi timbalan ketua menteri Sabah. Saya lantik UPKO yang kalah. Sekarang ikut GRS. Bagus itu. Rupanya bukan perjuangan Sabah, perjuangan jawatan. Duit dalam poket, jawatan mau. Jangan pikir orang Sabah seumpama ini. Inilah orang Sabah yang merosakkan masa depan orang Sabah ini. Kali ini, we must be decisive. We must be firm. Jangan tidak decisive. Mesti kental jiwa kita memutuskan pilihan raya kali ini, parti dari Kuala Lumpur, kita tolak semuanya. Undi Parti Warisan ini. Kalau mau kamu punya suara diselesaikan, kali ini pilihan raya. Boleh? Itu kebimbangan saya itu. Pilihan raya macam hari raya. Saya difahamkan datang ini pilihan raya macam hari raya. Aku tanya, berapa dorang bagi? Mungkin Datuk Seri dorang belanja satu DUN 7 juta, pengundi 1,000. Itu duit bukan dorang punya itu. Waktu kamu susah tidak datang rumah kamu itu. Tapi dorang susah, pilihan raya. Dorang datang pigi rumah kamu, dibagi kamu duit. Musim tidak ada air, tidak ada elektrik, tidak ada kerja, harga barang meningkat, dorang datang pigi rumah bila sudah sampai pilihan raya, pasal dorang susah. Bukan susah air dorang, susah undi. Kamu yang pegang tadi saya sudah tangan, tanganmu ini bukan si Anwar punya, kau punya tangan, siapa namamu ini? Ha? Upavia? Olivia? Olivia. Jadi saya harap sungguh kali ini, tapi saya yakin, saya sudah pigi tadi Nabawan, Ketua Pemuda STAR, Ketua Pemuda STAR. Ketua Pemuda STAR Melalap, Ketua Penerangan Pemuda STAR Negeri Sabah sudah masuk Warisan tadi di Melalap. Ahli jawatankuasa GRS masuk. Akan masuk lagi ada ahli majlis tinggi PBS dalam Warisan. Pasal apa? Berkumpul dalam kita dan saya yakin, saya percaya dengan kerjasama semua orang Sabah, ya, kita akan berupaya untuk memerintah negeri Sabah kali ini. Dan saya katakan, Warisan can do better than GRS memerintah negeri Sabah ini. Saya tahu, kita yakin, we can do better, ya. Sama ada pendidikannya, sama ada kesihatannya, saya sudah katakan, kita kena buka kilang-kilang di Keningau ini. Ya. Dulu saya mau buka kilang buat minyak masak, namanya Onsoi. Tapi tidak jadi. Kenapa tidak jadi? Pasal dorang beli saya punya YB. Kan? Siapa yang beli? Si Mahyudin, siapa yang beli? Bersatu, si Hajiji semua. Jadi kadang-kadang itu saya bimbang keadaan yang berlaku di. Tapi Tuhan sudah nampak hari ini, rupa-rupanya YB menyokong ini dapat mineral itu. Yang dalam video itu kan. Dapat 3 juta, dapat beratus ribu, dapat duit. Rupa-rupanya macam mana dorang boleh dapat duit ini? Patut juga dorang melompat. Ya. Ini yang saya katakan, hadirin yang dirahmati sekalian, saya harap kita sedar dan kita tahu. Jadi saya tidak mau cakap lama-lama, nanti dapat undi lama. Kamu balik pun susah, nanti dapat undi pun susah. Tapi saya yakin, saya percaya, insya-Allah, ya, pilihan raya kali ini, jangan tengok muka saya, jangan tengok muka si Darell, yang kamu hanya tengok lambang Parti Warisan Sabah. Ini bukan lambang parti PTI, Lanu, Tapa. Pasal apa itu? Inilah lambang Nabi Noah. Kamu ingat orang Kristian, Nabi Noah? Susah, banjir. Jadi buat kapal. Banjir apa? Banjir rasuah. Banjir apa? Jalan berlubang. Banjir apa? Tidak ada lampu. Banjir apa? Harga barang meningkat. Kita perlu selamatkan Sabah masuk dalam kapal ini. Jangan bocorkan kapal ini. Boleh? Kita bergabung dalam satu kapal yang dinamakan Warisan. Jangan bergabung dengan parti-parti lain. Pasal dorang mau YB, dorang mau duit, dorang mau projek, tapi kita bergabung dengan rakyat Pasal rakyat mau air, mau kerja, harga barang. Bila kita buka kilang besok nanti, orang Keningau tidak perlu lari ke Kuala Lumpur. Membasmi kemiskinan. Kita bagi kerja dengan rakyat kita. Dahulu saya sudah bagi tahu kawan saya Datuk Najib, jangan bagi duit 1,000. Jangan bagi duit 2,000. Kau bagi duit cuma dua kali saja. 1,000 bulan 2, 1,000 sebelum hari raya, 2,000. Kalau kau bagi kerja, tiap-tiap bulan dia dapat. Satu tahun berapa bulan? Bukan 2 bulan, 12 bulan. Maknanya dia dapat duit, ada kerja 12 bulan. Lagi baik daripada hanya 2 bulan. Jadi kita kena berfikir macam mana wujudkan kilang-kilang. Banyak kilang kita ini. Saya sudah bagi tahu Datuk Yap, kau tanam nenas. Jangan kau jual nenas. Ekspor ke luar Semenanjung. Dorang dapat nenas kita, dorang buat gula-gula. Dorang dapat madu kita dicampur nenas dengan gula-gula madu. Lepas itu menjadi gula madu. Dorang buat di sana macam kita punya kelapa sawit, hasil minyak kelapa sawit, dorang ekspor ke Shah Alam, dorang ekspor ke Selangor, buat minyak masak. Kita punya minyak kelapa sawit ditanam di Keningau, dorang buat minyak masak, kita beli balik kita punya minyak dari Keningau. Kenapa kita tidak boleh buat di Sabah? Saya sudah buat di Tawau. Yang sekarang di Tawau 50 orang, orang Sabah dahulu kerja Kuala Lumpur sudah balik di Tawau, 50 orang kerja untuk buat kilang minyak masak. Namanya minyak masak Best. Kamu cari di supermarket, kalau ada lambang Best, itu minyak masak Sabah punya itu. Orang Sabah punya. Jangan bimbang, besok kita kerjaan, kita akan buat satu minyak masak supaya kamu akan onsoi. Brand name-nya Onsoi. Bukan setakat itu, kita akan lakukan. Insya-Allah, ya. Jadi saya harap, saya minta kerjasama semua pihak, jangan lupa bagilah undi kepada Parti Warisan. Saya tidak mau paksa. Saya tidak mau, kami ini bukannya banyak harta, banyak duit. Bagi cabutan tiket bertuah, bagi 1,000, bagi 2,000, tidak banyak. Tanya si Darell. Cuma kami ini sebagai anak Sabah, ada otak, ada semangat kental untuk bantu bangunkan negeri Sabah, negeri kita ini. Boleh? Bolehlah? Boleh? Terima kasih banyak. Sekian, terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih inspirasi bersama Datuk Seri Panglima Shafie Apdal sebentar tadi. Untuk yang tuan-tuan sekalian yang tidak datang bersama kita pada hari ini, mohon kita war-warkan, sampaikan amanat itu kepada saudara-saudara kita di kampung masing-masing. Ayo kita buat perubahan pada hari ini, pada kali ini. Pilihan raya yang paling penting, yang paling krusial untuk kita mengubah, sama-sama mengubah nasib anak bangsa Sabah kita. Selamatkan! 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 Terima kasih. Dan pada hari ini, pada petang ini juga, tuan-tuan sekalian, kita bersyukur dan berterima kasih kerana beberapa orang rakan kita daripada sebelah, beberapa parti sebelah akan menyertai kita bersama pada kali ini dan akan ada beberapa penyerahan borang kepada Datuk Seri pucuk pimpinan kita dan sila bersedia kepada semua yang terlibat untuk tampil menyerahkan borang kemasukan keahlian ke Parti Warisan Sabah. Ya. Tolong mohon yang bersedia semua yang berkenaan daripada beberapa PDN, untuk makluman Datuk Seri dan datuk-datuk yang berhormat sekalian, seramai lebih kurang 1,035 keahlian akan menyerahkan borang keahlian kepada kita pada petang ini. Yang pertama, penyampaian borang daripada PDN Bunga Raya sebanyak 200 orang daripada saudara Jeffrey Gutang. Mohon yang lain bersedia. Ya. Seterusnya daripada PDM Ranggung sebanyak 92 orang oleh saudara Raymond Billy. Mana saudara Billy? Mohon yang lain bersiap, ya. Saudara Billy. Okey, ini dia. Daripada Ranggung 92 orang. Yang ketiga daripada PDM Merampung sebanyak 100 orang. Tolong sampaikan Saudara Salihuddin Tahir. Saudara Salihuddin Tahir daripada PDM Merampung sebanyak 100 orang. Yang seterusnya, daripada mewakili PBRS sebanyak 29 orang, Saudara Sani Marijam. Ada Saudara Sani dari Merampung, PBS. Dan seterusnya yang ke nombor 6 daripada PDM Kuango, kawasan Bingkur juga, sebanyak 56 orang, saudara, mohon tampil Saudara Kain. Mohon tampil Saudara Kain. Daripada Saudara Kain, 56, daripada Kuango. Kuango saja. Terima kasih. Dan yang seterusnya, perak ketujuh daripada Tohan Baru, lokaliti Tohan Baru, sebanyak 46 orang, mohon tampil Saudara Francis Onggoron. Sebanyak 46 orang daripada Tohan Baru, Bingkur. Selamat datang ke Parti Warisan. Bersama kita berjuang bersama Parti Warisan. Yang seterusnya, kelapan daripada lokaliti Bungsit. Lokaliti Bungsit sebanyak 51 orang. Mohon tampil Saudara Ponis Asau. Ya, Ponis Asau daripada lokaliti Bungsit, 51 orang. Dan seterusnya yang kesembilan daripada lokaliti Toboh Laut sebanyak 38 orang, Saudara Rupus. Saudara Rupus daripada PDM Toboh Laut, 38 orang. Okey, seterusnya, yang kesembilan daripada lokaliti Kota Ayangan. Kota Ayangan sebanyak 30 orang. Tolong tampil Saudara Pion Sarung. Kota Ayangan sebanyak 30 orang. Daripada STAR. Kota Ayangan 30 orang. Dan seterusnya daripada PDM Bingkur sendiri sebanyak 20 orang. Mohon tampil Saudara Gilbert. Tampil Saudara Gilbert daripada Bingkur sebanyak 20 orang. Dan seterusnya daripada Tuntung Melut 31 orang, Saudara Tasbih Salam, mohon selaku Ketua Wira juga. Sebentar. Ya. Daripada Tuntung Melut, 31 orang. Seterusnya daripada lokaliti Bakiau, sebanyak 79 orang. Mohon tampil Ibrahim Ibu. Lokaliti Bakiau. Juga seterusnya daripada lokaliti Kampung Baginda sebanyak 29 orang. Saudara, mohon tampil Saudara Amir. Yang terakhir, ya. Lokaliti Baginda, 29 orang. Ya, itulah sejumlah 1,035 borang keahlian yang diterima pada petang ini. Terima kasih kepada semua yang datang menyertai Warisan. Selamat datang, selamat menyertai perjuangan Parti Warisan untuk perjuangan. Ada tertinggal ke? Oh, ada tertinggal. Daripada, mohon, Saudara Ahamin Salim, sebanyak 234 orang. Ahli yang masuk dari pelbagai parti. Ini campur. Ya, mohon maaf. Tertinggal. 234 orang dari berbagai parti. Ada lagi tertinggal? Saya rasa sudah cukup. Saudara Paulus daripada Tingit. Saudara Paulus daripada Tingit. Ada. Mari, mari, tampil, mohon tampil. Saudara Paulus daripada Tingit. Baru masuk. Baru datang daripada Tingit. Berapa orang? Berapa orang? Okey. Daripada Kampung Tiga. Ada lagi yang belum disebut? Oh, betul. Ada lagi yang belum disebut yang ingin menyerahkan borang? Ya, demikianlah penyerahan borang keahlian dari beberapa rakan kita yang baru menyertai Parti Warisan. Selamat datang ke Parti Warisan, perjuangan Parti Warisan untuk anak bangsa negeri Sabah. Kita berjuang untuk bukan diri sendiri seperti yang mereka lakukan, tetapi kita berjuang demi untuk masa depan anak bangsa kita. Selamatkan! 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 Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuhan. Jadi dengan itu berakhirlah program kita. Apa dia? Oh, ya, untuk itu kita persilakan ruang untuk VC, press conference.